Phat pha eipeuva Pathen kathangvah in ahi. Tuni phatna thusim ngeitah, Chinthang le Toijam thusim a ipiu, ama a kona ngailhahna inei diu ahin, ama hi ahekhalou jong i um diu ahin, ahekha jong i um diu ahin, ama hi Phaijol vangkho a cheng, nupi thusim hetah le thu hetah khat ahin, athu het ho hi amang theilou ahin, thusim tahtah eimite ichonnau thusim tahtah ahijeh in ama a kona thusim hi ihin ngai diu ahin, ama hi amin hi Nu Neikim ahi. Achenna Phaijol ahi, ama a kona thusim chu lunglut tah in ngai pan tau hite. Ahile masang laiyin pu teu, ipu u, Toijam kiti le Chinthang kiti, amani chu gollhang ahi lhonin, nungah hel dinga ache lhonin, asomnu hon khat um ahin, ahiche chu adeicha cheh cheh lhonin, ahile ajol gelgel lhonin, adeicha cheh cheh lhon phat chun numeinu chun agelin, kei la kachangseh kahin, mi khat bou kahin, amani mi ni kasomte ni hi iti koi kom pena hi kanop ding hitam atin alung agelin. Ahile cha hin, gal kon ding hin kisol hen lang, ahat penpen chutoh kicheng le phante tin akigel lhatan ahi. Ahiche phatna chun aman jong gollhang teni koma, Chinthang le Toijam koma chun aseitan. Gal konin che lhonin lang, ahat penpen chutoh kakichen ding ahi atile, amani jong akigo lhonin, ahile che lhon tange atin ahile, chuphat chun aman ago kit in, nungahnu chun lukop ima agot, akop peh in, alukop kah lhon a chun aimit jing kiti hi ichunga aum a ahile min eimu theilou, koiman eimu theilou ahin, hiche aimit jing chu khat cheh in alukop kah a ajepeh in, ahile cha chun chemjam toh akichoi lhonin ache lhon tan. Ahile ache lhon chu alhun lhon a hi gal asat lhon a, tachu aum lhon le agolpa Toijam lukop chu ahung kilham tan. Ahung kilhap le aimit jing chu akitah lhah phat in miho chun amudoh in akeng asatpeh tauvin. Akeng asatpeh phat u chun ama jong akitang lhun tichun, ahile agolpa Chinthang ahung pen jah phat chun agolpa Chinthang chun aga vet na ahile agolpa kitah lhuh chu amun. Chuphat in ama jong agolpa langa chun ahung lhai jel in, ama chu achuti nan nan jeng a ahile aga Chuphat chun agalte in aloipa asat khah dip phat na chun, aman aveng veng jengin ahile, aloipa hin alel behseh phat na, athi alun lun jeng phat in alel tan. Chuphat chun golpa Chinthang neikai jin, neikai molso soh tei jin, isim lu toh, igal lu toh, isomnu kom jon ta hite atin ahile, achuphat na chun aman jong agal lu chang sese chutoh aloipa Toijam chu akai jin, ache lhon tan in langa. Tachu ache lhon le in lang chu akholang u chu gamlah a ahin, alhung jou lhon tapon, aloipa alel behseh nin, ahipoi golpa, lamkim a hin neidalha tan, neidalhan lang igal lu chang sese toh kei ana um ing kating, isomnu hon chu gakou tan atin ahile, ama jong aloipa chutoh agal lu chang sese chu adalhan, asomnu kouvin alhai jel tan ahile. Cha hin asomnu kom agalhun phat in, Kaloipa akeng asatpeh uvin akisukha tan, ahung thei tapoi, kahin kaijin lamkim a gal luchang sese toh kahin dalhan. Nang kou dinga hung kahi e, kigo loi in che hite atile. Aman jong thupha le helin akigon. Akingailut dan dan u chu, midang hihen lang tulai eiho hi hile. Ahat jo penpen toh kakichen ding ahi kiti a, nang nahung sochat le eini kichen hon ding tai, ati hon ding, aloipa adon hon lou ding ahitan. Ama ngailutna neitah in akijot jel kit hon in ache hon tan. Ahile alhun hon phat in aloipa chu athan lom keu hi ana hitan. Ahile chuphat na hin amani jong alungnat hon dan dan chu, golpa kikhin o atile athan lom keu ahi vangin, akihih lut lut in akikhin in ahi, akitin. Achuphat na chun amanin jong alailhat hon in, ajet avei a alum hon in, akisunlih hon in akithat hon tan. Akingailut dan u chu hichan chu ahi e, pu pa teu ti lai a. Hichan chu ahite, kakipah e. Thusim ngeitah ipi uva kona ingai u chu lunglut tah a ngai ho jouse machalna le khantouna inei diu kinepna le tahsan aumin, hiti ho ngainom jom a le lunglutna nei ho jousen aban i continue kit diu ahi, ipi nu uva kona ngai ho jouse chung kipa thu kahin phong e, kakipah uve.